Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 17 tarík Me 2026, roibar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja ekkán fura Rohingya koumolla bóliyaré bicí bodda zoruri hóbor. Hóbor yían óilde Arkanot asé dé zalem Nazi Mog bagiye Arkanoré Rohingya sára Mog dec banaibálla Rohingyar sáñte jenosaid nosol kucí gorédde hín baade yó duniyai intarnecenal levelor mazé ehón Rohingyalla bóli bodda bodda saázic ókkol gorédde asé. Goto 13 tarík Me 2026or din ibáre 1942 13 tarík Me diba Arkanor zominor asól girós nosóli Rohingya koumor uore foila bar koumi goríyaré 1942or mazé háitthíl takriban 3 lak foijjonto Arkanor nosóli Rohingya ókkolóre cóhid gorí félair. Ehón híbaré e Nazi Mog bagiye, Mog zatiye nuwa goríyaré e Nazi Mog bagir propagandar uore 30,000 foijjonto Mog nosólore Rohingya koume háitthíl en hoi din híbaré hala din hísafe banai zaibálla bóliyaré duniyar muúntu tuli dóijje. Éçe bútore foila bar e bosór 13 tarík Me din, din ibáre Mog zatiye, Mog bagiye mokoror goijjé hén hoi aijja 17 taríkor din e Nazi Mog bagir torfóttu esthetment loi ar Mogor midiya ókkolor mazé hóbor yían loiyaré duniya egagura arekkán nuwa Rohingya koumolla bóliyaré jenosaid sulu gorá cúru goijjé. Yíanor uore hás gorí duniya bórot asé dé tamam Rohingyar lidarcip, oganaizécon ókkol ar taalim yafta buzóiya polotician siyasotdan beggúnottú yíanor uore bicí bodda gorí intarnecenal levelor mazé awaz tuli yíanoré foila dobaiyaré dofon gorí ziyán hákikot asé 3 lak foijjonto Rohingya ókkolóre 1942 13 tarík Me din kotol am goríyaré cóhid gorí félaiyé dé yíanoré duniyar muúntu tuli aníyaré historir mazé banai donnán fottí zonor zimmadari. Zendilla Mog bagiye aijja esthetment diyé, éçe lekédde Arkan Emigrant Committee hoiyaré, motolob AAC nam diyaré esthetment yíanor mazé foila hoódde 30,000 foijjonto Mog ókkolóre Bangali Musolman ókkole 1942 13 tarík Me din kotol goijjé ar ottisar goijjé, dhoilla bodhoilla zulum goijjé. Din ibáre Mog nosólottu yad rakónnan ar din ibáre tariki din hísafe mokoror gorónnan zoruri hén hoi hoiyé. Aró ilzam lagaiyé dé, héçe aró akolliyot nosól oinno zatiyó accíl ar iín Muslim Bangali gurup ókkole goijjé hén hoi bodda ilzam diyé. Yíanoré aró zútha elzam diyé dé, 19 tarík Me 1940or mazé Bortaniyar hókumot loi miliyaré goijjé hén hoi hoiyé dé asé. Aró 230 cán foijjonto Mog fara Musolman hóraf gurufe tobah borbad gorí félaiyé hén hoiyó ilzam diyé. Aró fara híinoré kobza gorí félaiyé ar maiyafuain ókkolóre ottisar goijjé hén hoi fara híinoré arekbar Musolmane kobza gorí, Musolman fara tobdil gorí bodoli félaiyé, ehón híinor asoliyot tuwai uijjón nofar hén hoi aró ilzam lagadde. E tarik histori yíanor zinda gobá mojud asé, zendilla Muslim Bangali ókkole inteha posón gurup ókkol ar fisóttu ítara mujahedin nam diyaré tehrik zibá goijjé Uttor Arkanor mazé, ibár zoriya ziín Mog zatir nosól ókkol asé, iínor hélaf bicí bodda kotol am goijjé hén hoi, zendilla mone hoó héndilla zútha ilzam ókkol diyaré esthetment yían diyé dé. Zoldittú zoldi duniya bórot yíanor uore Nazi Mog bagi Mog zatiye rasta no faiti intarnecenal ekcon óde héndilla Rohingya ókkolottu kucíc gorónnan foila zoruri. Aró lekédde, e Rekaim Mogor uore ziyán Musolmane kotol am goijjé, insaniyotor hélaf yían insaniyotor jurum hoiyaré yíanor bicí muzommot gorér hoi, ar ziín Rohingyar mujahedin ókkol asé, ítara inteha posón dehcotgordi tonzim ziín asé híinor muzommot gorér hoi, ar komiunitir mazé yíanoré ekkán tobahi borbadi féladde ítara en hoi. Fúañti aró héñtte accíl dé Bortaniyar hókumote yíanoré goijjé zendilla ziín tonzim ókkol hátiyaror dhai ókkol bañdí diyé ar nosli gurup ókkol ítararé kaim gorí diyé, yían hítarar polosi, tanoré toksim goríyaré alok alok gurup ókkol banai diyé, ziyánor zoriya aijja duniyair mazé endilla hálot óiye, yián hás gorí Bortaniyaye hé októr mazé Mogolla háñsorot gorí endilla hálot yiánoré foida gorí diyé. Ek torfá musolman dec, musolman elaka banaibálla bóliyaré Bortaniyaye yiánoré amolot aní diyé dé héen hoói hoór. Aró bicí dhoilla jútha elzam noóiya hotá ókkol hoiyé dé asé, lasót aiyaré boyan yián 13 tarík Me 1942or mazé goijjíl dé híanor insáfolla ehón ekkán tariki histori hákikot insáni hókkororé ehón Mok koumor hefazotolla ar kotole am goijjé dé híanor insáfolla bóliyaré ehón Mog ókkol ziín nizor asól woton, asól zomin fara asé híinoré faibálla e esthetment boyan yián jari goijjé dé héen hoiyó leikké dé asé. Hoddin age Bortaniyar hókumote ehón 2024or mazé Arkanot hás gorí Mondu Buznor Aisnongor mazé Ruáingga ókkolor uore zibá kotole am jenosaid goijjé, yíanoré investigation tahkik gorí baade muntu 2026ot reportor mazé zedúkkun Ruáingga ókkolor uore kotole am goijjé 2024 lóti ehón foijjonto, iínolla bóli e Mog bagi Mog zati Ruáingga ókkolor uore dubara kotole am jenosaid goijjé dé híanoré tuli aníbo hoi boyan niyóille dé, yíanor fúañti fúañti e nazi Mog bagiye cal gorí arekkán banoti propaganda duniyar muntu ainné dé, hás gorí Ruáinggar politician buzóiya ar activist leader, hás gorí youth nojuwan ókkol, student ókkol beggúnottú miliyaré yíanolla zettór foijjonto awaz tula foré, zendilla torika loi gorá foré, héndilla torika loi zodi dobai félai, añzai félai no fare dé óile muntu zaiyaré yían óit fare. E nazi Mog bagi Mog zatiye kanun banai Ruáinggalla bóliyaré bodda ekkán dhebal banait fare. Hétolla joldittú joldi zedúkkun Ruáinggar organization ókkol asé, politician, leader, activist beggúnottú yíanor uore diyan donnan bicí zoruri. Ar hás gorí Bangladecor muhajirin Ruáingga kemot asé dé Ruáinggar samaji siyasi namainda ókkolottú. Ar duniyar mazé ekkán hotá asé dé, misá hotá hoóiya honódin cánti mutmain tái no fare. Kiyólla híte hoódde misá hotá yíanor fuñzá ziyán asé, yían hítar matár uore 24 gónta táke. Hétolla tuáñr háyator mazé ze ciccánolla tuñí báfat táko, hé cis yían tuáñr zindigir mazé aát tákibo. Zendilla tuñí 24 gónta tuáñr perecani, ocánti, duk iínor uore báfat táko dé óile, yían tuáñr uore wáto tákibo. Mogor tuñí yiáno báfo dé óile, zindigir mazé zettór mamela óibo goi, zettór mosala óibo goi, fottí ekkán mosalar hál asé, héen hoi báfo dé óile, tuñí hár mikkáttu modot faiba, otometik tuáñlla rasta kúli zaibo goi. Duniyar mazé behétor báfi faron, yián hálka cis no, bicí uzoni takotwala cis. Ziyán tuñí báfi faijjó, yían hákikot tuáñlla bóliyaré honó din noóile din boni zaibo goi. Kabeliyot zodi nizor bútore táke dé óile duniyaye yíanor kodor goré. Sirif dhoóñr maincór fúañti fothúr mazé tíyaile yíanot kabeliyot honódin noboçé. Hétolla duniya bérot asé dé Ruáingga bái boinain beggúnor hañsé ekkán aros dé. Nizor zindigir háyatottú sirif 30 sekend nizor wotónor azadilla, nizor koumor hókolla doódde óile, tuñíyo Arkanor azadir Ruáinggar hókkor mirasdar zorur boniba. Fúnoiya buzóiya bái boinain beggúnoré, assalamu alaikum.